Adorak so masuk kita tu paringgota, jumulo mahita martangiang nahohom, martangiang mahita. Amin. Salam. Horas madihita saluhupna damang dainang hanggi pinaribot rodi sudeta hehita narotu parsawratta di bagasan minggon masuk mahita tu perminggota tapuji matuhatta marede mahita sebukwede nomor 587 ayat sada rodi ayat tolu. Hide gorni de bata ama doho gorni anakna Tuhan Yesus Kristus doho gorni todi perbadia na tumo palangit doho tanoon amin. Disuruh de batado anakna gabe perdengganan taringot tudo satta hamu ale akadongan molo songoni dihaholongi de batahita ikut doh hita masih haholongan sama hita. Haleluya.
martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargugo na sohat hudosan, sailehon jalapatu madihami haporseaon na sitong, tabay mahaporseaon nami ganupari, asalam tugu, lehon madihami holong ni roha na somarpangasi, asa holong roha nami diho, doho didongan nami jolma, leho dihami pakirimon na mangudu, asa marasi roha hami, mabahen lomo ni rohami, uloy mapangidon nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Marede mahita se bukwede nomor 716 ayat 1 2 ayat 3. Tangihon hamuma sikat lipatik di minggutta sadarion imana nienet siat tolu Musa bidu 10 sia ayat 10 alu songonon ma didok dang jadi balosonomu na jahat jaladang jadi marsuli-sulia roham tu anak ni bangsom ikon haholongammu dongammu jolma songod dirim ai ahuro Jehova ido sahatna atong ramang ido gogo mahida tu ado pan itu hadde bata
lahu mangulahon lahu bartu patik naing. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami lahu mangulahon lahu bartu patik mi. Marede mahita sebukede 420 sada ayat sada do ayat 2. Tato poti madosat tanagodangi tu adopan di Tuhan debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na sohatu dosan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo Hami halak pardosa na dangolon rotu jolo ni habangsa habadiomi. Manopo ti jala mengangguk kod dosa nami. Masa jut warsahi hami ho. Mar hide pikiran. Dohot hata. Dohot pabanan nami narwain. Dakku hakolongi hami ho sian nasa rohanami. Dohot nasa ate-ate nami. Dohot nasa podinami. Dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami, dang doso diri nami huwek kami. Dibaheni tamado rimasanmu jala uhumanmu hami. Tuhamatean saliling nililing naing. Alay nama purs mahami noaing tuasi ni roham na gudangi. Mangido siyan nasa rohanami. Hasesan nido sanami saluhubna. Sayurupi mahami. Paubahon rohanami. Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, anak kahulungan ni roham, si Pangulo hami, dohot ala ni goarmu na bediain, ali Tuhan, saya si maroham di hami halak na dangonon. Amin.
tabigi mahata baga-baga taringo tuhasesan ni dosatta. Molo tungadong manang ise na mardosa, adong do pangudiatta diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardengkanan taringo tu dosatta. Alai dada hora taringo tu dosatta. Dohor do taringo tu dosa ni salhut portidion. Hasangapun madi di bata nadi gijang. Amin. Or unguan ina Esther.
Tangihon hamuma hatan di bata epistel songot turpuk ni jamita di minggutta sadarion imanan yenel siap pesalmen bidlu ono pulonom ayat sada rodi ayat sia tajahama marsikat soring pesalmen bidlu ono pulonom ayat sada rodi ayat sia marolo polop tu debatama ali sadok tanoon Allahumma beliau berwarna marmulia baik puji-pujiannya. Dok hamuma madok debata tumna sokal do akka pabahenanmu binahen ni hinatibul ni gogom ikom marsoba tuho akka musum Ikon lihat portilio taye masuk baguso jalan mendeo warna. Robe mahamu marnida akka pabahenan ni debata tumna sokal do pangarajayon nadi manusia Bunga di bau bergana ya bidiknya Merdala patu mesia menempan batangnya ini Marlasnya waduh engkau ini dari mana Matua ibana mangarajai marhide-hide hinagogonain Sai mangaranapi matana tuaka bangso asa unang dipagijang akka pangguturi dirina Puji mati batanan kamu ari akka bangso jala patupigil mahamu suara puji-pujian ibana mapahen hosatta mangolu jaladang di loas totta tersuladit ido sahakna martua do akka tumangihon hata ni dibata jala nau peoksa amin korruas sektor wik tolu
Tapuji matuhata marede mahita sebu kwede nomor 392 ayat 3 dohot ayat 4. Taha tidak kom maha porseotai songon nahina tidak kon di dongata sa porseo di sadok portibion rap mahita maddok au porsea di debata Jehova ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangin dohot tano au porsea di Yesus Kristus naga bega biasa todi perbadia adorang soa bubuhan ido Tuhan tanah tumaon na bernit di panghuman di silatus namate terpajan do ibana di hau pinor silang na tuat tubono torudung di tanom namulak mangolu di hari patuduhon nama naik ku surgo lahu hudul tu siamun di debata Jehova amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pay mamulak sokot tu tanon manghumi halat na mangulu dohot na mate au porsea ditot di perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halat Kristen akka na badia dohot di hasasan di dosa dohot di hatai na maddok mulak mangulu sokot daging di halat na umate dohot di hanguluan na sora suda
Amin. Kor en hagabibi
Tikting Huria, Warta Jemaat Manang Odolan Tikting Minggu 3 Juli 2022. Horas madihita saluhna. Dihamu akka nahina holongan tongon di hari Minggu lasmi rohaon marpungu hita jala horas madihita akka nama dohoti parmingguanon narotu gereja nang marhite online sian bagas tabe. Tapuji madebata mardongan hamulateon disaluhut pabahenanna nadenggani alasai toktong dodi asi debata hita marhite akka pasu-pasuna. Goar ni minggu sadarion ima minggu patuluhon dung trinitatis. Topik mangulahon nadenggan tu saluhut halak. Berbuat baik kepada semua orang. Naparjolo parmingguan ruas namar minggu ni minggu tanggal 26 bulan 6 2022 gudangna 237 halak bawa ama 140 halak perempuan 150 halak. B nama ngisi kor di parminggu tahun ujian korpungan ina Ester Wiktolu dohot NHKBP. Aturan dan peraturan HKBP 2022. Pinabotohon matuhita saluhut ruas ni huriatta HKBP Nasaret Sorong nang dohot huria di bawah naungan HKBP Resort Papua Barat suang songoni tu saluhut parhalado partohonan ni huria HKBP Rikot pangatusion taringot parhalado partohonan dohot sekilas aturan peraturan HKBP taring